Bándabou por fin ta bin haña un tractor pa plug tera. Konta nos televidentenan un poko di esaki. Bon, manera ta konosí, e problemátika di plugmentu ta un problema eterno. Nos a hasi hopi esfuerso. Mi tin di bisa nos ta kontinuamente bezig te ainda pa atkirí plugmashin nobo. Nan ta kostoso, pero nos lo bai haña nan. Pero mirando e urgensia dje problema, nos a haña e oferta kinanan pa drecha un plugmashin, anto nos a tuma el e mesora. Kon esaki a surgi? Den un reunion ku nos tin, nos tabata tin algun luna pasá ku kunukeronan na Banda Bou, nan a plantia dos problema kardinal. Unu, nan mester yudansa ku awa, anto e otro kos tabata e problema di plugmentu. Kuriosamente, entre e kunukeronan tabata tin un mener sintá einan, bo por bisa kasi deskonosí, ku ta señor Fecunda, Etty Fecunda, ku ora el a ripará ku gobièrnu tin intenshon di desentralisá e servisio di plug, el a bisa mi si bosnan destiná un plugmashin pa banda abou mi ta drech'é pa bosnan por nada. Anto dicho hecho, el a bini LVV. Kurioso ta ku na banda abou tambe tin un mener famoso bou di e kunukeronan pa su abilidat den plugmentu ku ta señor De Aquino ku tabata traha na LVV ku mientrastantu a baha ku penshun. Anto mener De Aquino tabata kier a kumpra e plugmashin ku el a traha riba dje i ku tabata pará dañá einanan ta putri bo por bisa. Anto ora nos a kombiná e dos kosnan ei, e plugmashin di dje Nos a laga bin aki na nan, nos a kubri e gastu dje materialnan, anto meneer Fecunda a drecha e plugmashin kompletamente gratis pa nos. Bosan mes por a mira orate, ta djis mustra e ta mustra e yabi, anto e mashin ta start. Pero den bishita tras bishita nos a bin kai riba un kos hopi mas interesante ainda. Mas interesante ku e drechamentu dje plugmashin ta e hecho ku e meneer aki Ta duna les na stazjèresnan, nos hóbennan di skol. Tin di vsbo, tin di diferente, inkluso m'a komprondé ku el a kaba i tuma dos di nan den servisio pasobra nan a resultá di ta hopi bon i nan ke. Pues e mener aki ta hasiendo un trabou enorme i di balor enorme pa Kòrsou pasobra bo ta bezig ta konstruí futuro. Muchanan ku aworó ta sin un fishi ku nan por para riba nan pia anto yuda engrandesé e pais aki. Anto esei ta un komponente di edukashon, anto nos a notifiká Minister President ku alaves ta Minister di Edukashon i mesora el a haña nesesario pa bin wak esei. Anto den kombersashon ku señor Ficunda ya a surgi otro idea adishonal pa e sektor di agrikultura i e idea di dje tabata el a hasi un petishon pa nos traha òf nos organisá un kurso pa drechamentu di mulina. Anto nos a disidí di bai en riba esei, ke men pronto lo bin un kurso finansiá dor di gobièrnu. Algu asina i tin tres komponente. E mulina ta algu, un ekipo importante den área di agrikultura, e tin su komponente di agrikultura, e tin su komponente di edukashon, pasobra bo ta bin un kurso train hende. Anto e di tres komponente ta hecho ku bo ta yuda kombatí desempleo, pasobra un hende ku siña Drecha, Molina, anto e por gana su pan kesey, mi ke mende ta algo grandioso. Nos hopi drechamentu Molina tin interesante pasá esunnan ku lo bay sigui kurso aki ta dirigí riba hóbennan òf tòg esnan mas edat mas avansá ku ya ta den e fishi aki kaba? Nos a pensa ya kaba riba un poblashon miksto. Bo bo tin hende ku ya kaba ta traha ku Molina òf ku ta tin un tiki edat òf tin nan kunuku ku ta deseá di siña, pero tambe bo tin hóbennan desempleá ku bou di nan mester tin di nan ku tin afinidat i interes p'esei.